Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 17 August 2026 ahitan, tuni a dinga video ani vei channa ihin sem diu ahin, mi khenkhat chun 18 langa jong ihin vet mai thei u ahitan, hijongle igamsung inamsung dinmun ho hi mipin ihet louva khoh ahin, tuletua idinmun pau hi ivetna hile ijet lang ivei langa kona hita chu Kuki chate attack eikibol a, genthei tah a khosa a, inamsung igamsunga mipi dammo veiset ahilouleh neh le chah a jong hi ichan ham khat na kigenthei ahitan, hijeh chun tuni a jong chu nasatah a Milong hon kiphinna anei uvin, hita chu Biren, BJP Deputy CM nu Pi Nemcha Kipgen alamlhahna ding ho jong deilou vetsahna chu lamlen ho ana ting uvin, kiphinna ana nei uvin ahile, hichea chu Deputy CM nu hitalouvin Deputy CM pa joh hi, Losii Dikho kitipa gari joh hi ana target uvin, hita chu ana suhsetpeh uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hetthemna diuvin hin sei u hitin, tuletua jong hi Meitei gamsunga hi nasatah a student body hon kiphinna anei uvin, NRC aumlou ahile census um thei ponte. Hijeh chun census akilah masangin NRC neibolpeh uvin tia jong hi kiphinna jat chom chom abol uvin, thuphon ho jong anei uve ti jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, chule KNF in jong thuso ahin bolin, suhthenna ho ahin nei uve ti jong hi mu ahin, ahile ipi jeh a chu, ipi lang thudol a amahon suhthenna nei dinga thu ahin phon thei u ham ti ho jong hi mipin ihetthemna diuvin hin sei u hitin, amasapen in KNF ho thuphon ga ngai leu hen. Hichea hi KNF S ho ahiuvin, KNF S ti chu KNF Samuel ho kiphong dinga hetsahna thuphon khat ahin bol uvin. Hichea amahon thuphon abol u chu ahile, date 15 August 2026 na Independence Day ni a M Gangpijang toh Hengkot kikah a, sun chang lai tah a, hem le thal toh kitho a, numei chapang sukicha a, huham tah a, kidnap bol hon agangthei pen a, ahung lhung ding date 18 August 2026, pung 12, baro ti ding ahitan, hiche pung 12 a hi, hiche masang ngei a hi organization masanga hung kiphong ding le, hung kiphong dingin tepna le hetsahna ahung kibol e. Hitobang huham tah a natong ho, gang hihen organization hijongle demna sangtah akiphong e. Hiche organization thupi aphat kipel nunga, aphat kipel le koiman organization themmo achan theilou ding ahi. Hiche case a involve ajao jouse ngaidam kichan lou ding, capital punishment kipe ding ahi, ti hi thuso ahin bol uvin, capital punishment ti chu tha ding tina ahitan, hijeh chun ahithei ahile hiche ho kikum ho hin agangthei pen a ikisuhthen uva, capital punishment imu louna diuva chu ikisuhthen diu dan hitan tin, hiche tobang igamsung inamsunga hi ivetna hile, eiho le eiho kikah jenga jong hita hi khat le khat kilungset lou, khat le khat hita kidnap ho pou kibol a, ahiloule gang type ma natong a, vai ihop pau hi phamo akisa in, henge igamsung inamsung genthei hahsat, sum le pai hahsat laitah ahi nai. Hijongle khat le khat kikah a hita dan dihlou tah a sum le pai holna ho hi ahithei le kanam mite hon ingah diuvin avelin ikitem kit uvin. Tua jong hi hiche keu hilouvin, mun chom chom a jong hi, a tribe a tribe ma kivetset theina ding, kimuda theina ding, jat jat natong ho jong hi i um uvin. Social media dunga jong hi aha kithethang mama in, hiche ho hi i melma hovin avet teng uleh, Kuki chate einoise nau ahilouva ahile, ikitoh louna ho, iga phondoh ji pau ho hi, phamo akisa lheh jing jin, hijeh chun ahithei ahile, Pathen hou chate ihiuvin, khat le khat kilungset tah le khat le khat kingailu tah a hinkho iman phat u ahin, tua hi dan dihlou tah a, khat kidnap bol a, sum le pai kithum ti ho hi, ahithei chan a bol lou dingin, nam mite ho kahin tem kit in ahi. Aban kit a hi ahile KNF ho, amaho hi KNFP ti ji ho chu ahin ti chu, tu le tu a kachan a ga hon nasatah a ngohna abol uva, themmo achan uva, ajat jat ngohna abol nau, hiche KNFP ho ahiuvin. Hiche KNFP in jong tu chunga suhthenna khat ahin bol uvin. KNFP in Milong hon thusoh ahin bolna khat uva, kachan a ga hon thusoh ahin bolna khat uva ana sei u chu ahile, hichea Home Secretary Jangboi Kipgen in mi amanchah a, amaho lamkaina a, ama lamkaina a, hiche kachan a ga ho kithat ho chu ama lamkaina a kibol ahi. Ama jong hi sepai in man hen lang, achung thu khol hen lang, hita chu aman jong SoO group agreement ho ijakai sukeh a, hita chu pan ala a, kachan a ga ho, milham ho, atha ahi. Ama lamkaina a hiche tobang na kitong ahi, ti ahi, nasatah a ana lhangsap u ahin, hiche chungchang a hi, tu chunga KNF in suhthenna ahin bol chu ahile, Home Secretary Jangboi Kipgen, KNF cadre, aman in imacha hiche chungchang a involve na anei poi. Aman, ama keu hilouva, KNF cadre ho mong mong jong hiche ambush kibolna ahilouleh attack kibolna ahi koima ajao poi. Thu ahechen louva, hiche tobanga organization suhminsetna dinga false narrative ti chu thudihlou tah a mipi lhangsap a, ahung kondohna ipi ti um ham ahilouva ahile hiche mong ahi ti akholchilna, aphotchetna umlou hela, tu chunga organization minset ding deina a ngohna kibol hi thudihlou ahi bouvin, hiche tobanga hi KNF a ki involve na imacha umpon, KNF in milham ho suhgentheina ding le thana dingin jong tha akinei pon, pan jong akila poi. Hiche tobang ho hi KNF tup le doi jong ahipoi ti hi phatetah a phondohna ho ahin bol uvin, ahinla kachan a ga ho hin hiche Jangboi Kipgen lamkaina a hi Lanka a mi ni kithat a, mi ni kikap liam ho, hiche a jong hi Jangboi lamkaina a, KNF ho lamkaina a na kitong ahin, lou kona hung ho ambush kibol a kithat ahi, ti ahi ngohna abol u ahin, ahinla hichea hi eiho Kuki nam sunga leader ho, CSO lamkai hitahtah ahilouva ahile organization langa lamkai jat chom chom, mi ching tahtah, pil tahtah i um uvin, ahinla hichea isei phong lou u kidang kasah khat chu gasei leng. Tu chunga Lanka a ambush kibol a, mi ni kithatna, mi ni kikap liam ahi, tina ahi, kachan a ga hon aseinauva chu ahile, lou kon ho attack kibol ahi, ti ahin, lou kon ahiuva ahile, ipi bol a chu tudal ho ahilouva ahile, chem ho kichoi louva chu, thal choi a lou kon a cheu ham, automatic thal kichoi a lou kon koi um ngai am, na, umlou ahi. Ahinla, hiche thilsohna Lanka kitina mun jong hi Kangpokpi gamkai sung ahin. Ahinla athi ho chu ivet nai le khochom cheh hi kit nalai ahiuvin. Khochom cheh ahi bana Noney District jong jao ahin. Ahile Noney District langa cheng ho chu ipi bol a Kangpokpi a chu lou kona hung ham. Na, hiche ho jong hi isei thei u ahin, amahon bon ajou jou asei uva ahile, tuni a eihon hiche thudih ho jong kiseidoh thei louva i um pau hi igel ahile chun lainat um ahi. Amaho Kangpokpi gamkai sunga Lanka khomi ahiuvin, lou kon ahiuve tile ipi bola chu, hinge alangkhat a chu sepai form ho chu ahile chun, eiho jong lou kon a iche teng ule sepai form a ikiform tauve. Hiche chu excuse bol taute. Ahile ipi bola lou kon ho chun tutho ahilouva ahile tudal, ahilouva ahile chem ti ho kipoh lou hila chu thal automatic ho chu akipoh uva lou kon a cheu ham. Hiche ho jong hi point um ahin. Aban le lou kon ahiu le, Lanka khomi lou kon ahiu le, ipi bola chu kho chom chom hung kisuto uva. Na, hiche ho jong hi kiseidoh lou hila tuni a, hiche Lanka a thilsoh a hi, eiho mopohna dan a ithip jeng u hi, tu chunga hi Kacha Naga ho hin nasatah a pan alah u ahin, hijeh chun ahithei ahile eiho jong hi narrative pei dan, ahilouva ahile thusei dan ho pa hi neokhat kijil u hitin hileu hen. Eiho dinga jong neokhat ichung u jang deu lou ding ham, tu chunga jong amahon aseinauva, hichea KNF a kona, Pu Jangboi Home Secretary pa, hiche ho nasan gei jong ahin minphah uva, ama ajao jao lou jong, amit a gamu jong umlou, a proof jong umlou, ahivanga chu ama target nomna jeh a chu tu chunga jong ngohna abol uva, ama lamkaina a hiche tobang thilsoh um ahi, ati jeng ule, tua hi sepai hon SoO ho jong pressure apeh thei u ahin. Hiche tobanga chu eihon jong tua hi narrative phatecha a isem uva, kasei ma banga chu, lou konin ita chem ho tudal ho kichoi lou hila chu automatic thal kichoi a lou kona che ham, lou chu thal a lho ding agot u ham ti ho nasan gei jong isei thei u ahin, ahinla tuni chan gei isei lou jeh uva chu tuni a KNF ho nasatah a mona abol uva, ngohna abol u ahi ti pa chu hetthem nadiuva iga phon u ahin. Tuni a jong chu Pi Nemcha Kipgen Imphal a airport mang dinga hi, airport jon dinga che ding ahi ti hi information amu kit phat uva Lengmei mipi ho hin tu chunga Lanka a kami kasa kithatna, hichea kami kasa kithat ho Nemcha pasal le deputy ahina athu ahina po jou louva, vai ahop jeh in, hiche hi keihon kadei pouve. Hijeh chun, Deputy CM Nemcha Kipgen chu airport jon thei ponte, keiho indigenous mipi ho gam jon thei ponte tia chu. Eiho hi Kuki chate dominated area ho, Kuki chate ichenna gam ho hi, amaho hin eisimpeh lou dan uva hi um ahin, hijongle, hiche Deputy CM nu chena ding lampi kha a chu volunteer ijat ham khat hi, kigong uva, gari ahunga, itiham khat a escort na ahunga hijongle, a gari khetsetpeh ding. Na, hita chu security force a hihen, center force a hijongle, abona suhsetpeh ding tia phatecha kigong uva pan ana lah u ahin. Ahinla hiche pan ana lah nauva chu Pi Nemcha Kipgen hi ana che talouvin, Deputy CM pa, tua Kacha Naga ho pa hi, Losii hi ana che ahin. Ana che a, ama keu hilouva, Paomei langa jong, hita chu MLA khat jong ana jao a, ana che u ahin. Hiche ana che nauva chu Pi Nemcha Kipgen hi sa a chu, amahon a gari ho jong hi nasatah a ana suhsetpeh dan u ahin. Hiche asuhsetna chung uva chu tua hi Lengmei Naga Council Manipur kiti ho loi hin clarification suhthengna lekha khat ahin souvin, keihon hiche ban kabol u ahilouva ahile hichea kiphinna kanei pau hi Nemcha Kipgen Airport a hung ding ahi ti information kamu jeh uvin, hiche ache theilouna dinga lampi katin u le, tu chunga hetman louva, Deputy CM Losii joh ahung kha jeh a chu ama kihisah a, Pi Nemcha Kipgen kihisah a, hita chu a gari ho ana kisuse ahin, hena sasa a Deputy CM Losii gari ahi ti hena sasa a kasuhset u ahipoi tia jong hi suhthengna ahin bol uve ti jong chu mu ahin, nasatah a hi ana kigong dan u ahin, ahinla, akigotna dungjui uva chu natoh uva hile ana bolkhel u, hiche jeh a chu tu chunga hi suhthengna khat ahin bol uva. Amaho, Kacha Naga ho le Kacha Naga ho kikah a boina ahung um hel phat na chu tu chunga hi Liangmai hon jong suhthenna khat ahin bol u ahi ti hi i ga het thei na diuva i phon u ahin, hiche tobanga suhkhel a um theina jong hi ajeh khat um chu, ajeh khat um hi katina chu Liangmai ho hin na atoh teng ule Liangmai ho hi mi tam hilou chu. Atam lou jeh uva chu Meitei ho toh kithoa pan alah ji teng ule Meitei ho chun akoi chu akoi ham ti hi hechen ji louva na ahin toh ji teng ule abol khel jiu ahin. Tua masa a jong Ukhrul lampi a attack bol a ahilouleh, thil jat chom chom bol ji ho jong hi Meitei alhangpi a hi Meitei hon pan alah uva. Kacha Naga ho le Kuki chate kiboi theina ding te a hi pan alah jiu ahin, hijeh chun hiche ho jong hi neokhat i ga hetthem na diuva i ga seisa u ahin, hiche, PR a hi ajao pon, hijongle mipin i ga hetthem na diuva tu chunga hiche PR ahin so nauva, clarification ahin bol nauva chu hiche tobang thilsoh um ahi ti pa chu i het theina diuva chu neocha i ga seisa u jep u ahi. Aban kit a hi ahile Kuki Chief Association Tengnoupal langa kona press release hung kibol ahin. Hichea Kuki Chief Association Tengnoupal hon thuphon ahin bol pau, press release ahin bol pau hi ahile Saivom Village Tengnoupal District sunga umna a hi IRB, 11 IRB battalion khat koina dinga tohgon neiya. Hita chu, IRB battalion khat umna dinga tohgon akinei jeh a hi, hiche hi hithei ponte, hiche hi Kuki Chief Association hon against kahiuve, hiche hithei ponte, IRB unit hichea kikoi thei ponte, Tengnoupal District sunga kikoi thei ponte, ajeh chu Kuki chaten tu le tu a hi keihon jong demand kanei u ahin, hiche demand hi kamu tokah uvin, hiche tobang natoh ho che thei ponte, chelha thei ponte. Itiham khat na hiche hi thupehna kinei ho hi nahsah louva, hichea contractor ahilouva ahile, hichea natong hon, force tah a na nahin toh uva, natoh nahin pat uva, itiham khat a suhsetna ahung um a, vangsetna ahung lhun na ahile chun contractor hon mona kipoh diu ahi. Hiche hi keihon against kabol uve. Separate administration kamu uva, atuma kivaipohna aum louva ahile chun keiho dinga hiche IRB um ho hi danger ahin, hijeh chun keihon hiche IRB um ding hi kaphal pouve ti chu asei nom u ahin, hiche tobanga chu thusoh ahin bol uvin. Tua jong hi 11 IRB unit phudohna ding le Tengnoupal gamkai sunga IRB tousahna dinga, IRB camp sahna dinga hiche Saivom khosunga tohgon kinei pa hi Kuki Chief Association hon demna kabol uve, hithei ponte. Hiche tobang kibol ho hi keihon kapom pouve tia jong hi thuphon ahin bol uve ti jong chu mu ahin, janhi masala a jong chu tuni video masa a jong chu kana seiyin, Meitei ho hung lut nauva Kuki Centenary song koma chu lim hung kila uva, hita keiho hiche lai muna kalut tauve ti seh seh a jong chu ichan ham khat eiho sunga jong kiginmona hung um leu ahin, ahinla tua hiche tobanga IRB ahung um kit a Meitei government thalchoi ho ahung um ahile chun eiho Kuki chate a dinga icha le ivah le na ho ichan ham khat a gentheina hung um ding ahi jeh a chu hiche Kuki Chief Association Tengnoupal hon jong nasatah a hiche IRB unit khat kiphuna dinga tohgon kinei pa hi demna sangtah ahin bol u ahi ti pa chu iga phon thei u ahin, aban le joint press release ti a hi thusoh khat ahung um kit in, hichea hi Kuki Chief Association Tengnoupal ho ahiuvin, Kuki Women Union Human Right ho ahiuvin, aban le Hill Tribal Council ho ahiuvin. Amahon asei Kuki CSO, Kuki Student Organization ho ahiuvin. Hichea amahon joint press ahin bolna pen u hi ahile, joint press release ahin bolna pen u hi masanga thupehna ana um ahin. Moreh gamkai sunga posting chu ho, doctor posting chu ho, mi nga ho chu tuni chan geiya phatetah a join nailou ahiuvin. Hiche a join nailou ho chu 15 August toh ahung kinai jeh a chu chomkhat ana kikhongai ahin, ahinlah hiche ho hi tua pat a hung kive kit ding ahin, itiham khat a amun a ahung join phat lou uva ahile chun, hiche chunga jong action hung kila ding ahi. Ajeh chu tuletua hi Moreh gamkai sunga jong hi, natna jat chom chom, malaria, typhoid, dengue ti ho jong hi, gamsunga mipin natna jat chom chom neiya, gentheina toh a, typhoid, malaria ti ho toh, hitia hi adamlou dimset jeng ahitan, Moreh gamkai sunga hospital um jongle, a doctor umlou jeh a hi mipin gentheina akitoh tan, agangthei lam pen a hiche hi, hung jao, hung join ding le, government in jong hung nahsah ding, hiche chungchang a government in jong pan hin la dingin, agangthei lam pen a, a posting na mun uva hung um diuvin tepna kahin bol uve ti chu phondohna ahin bol kit u ahin, hiche Moreh gamkai keu ahipon, tuletua i dinmun u, Kuki chate dinmun pa hi i vetna hile tunia jong chu social media a hung viral mama khat chu imu diu ahin, amin ho jong gasei da khelkhel utin. Hiche Kangpokpi gamkai sunga damlou, akijen nom ding, akijen nom tenten, akijen henlang hile, thina ding jong hilou. Ahivanga chu atahsa natna chu nasa ahitan, hitia chu kijenna ding aumlou jeh, i gamsunga doctor hoi, doctor pha aumlou jeh a, kijenna dinga, thil bukim ineilou jeh uva, manchah lhing ineilou jeh uva chu, ama jong chu kijen theilouva ana um jeh a, ana mollim e ti ho jong chu iga simdoh ahile chun, lainat um lheh jeng ahin, tuletua jong hi Kangpokpi gamkai sung hi, amasa a pat a ina tohsau ahitan. Ahinla, mi khenkhat abol theite chun, henge, Imphal ho chu emergency a idel uvin, first aid ho ibolpeh uva, amanchah ijat ham khat chu ga kimangcha a, hitia kihinsona chu aum nai. Ahinla, hiche chu aphat chenga kibol theilou ahi. Hijeh chun kanam mite ho, avel avel a kasei ahin, connection, ilamlhahna ho hi, koiyin ipi sei jongle, eihon tohgon inei uva, district khat na kona district khat Kuki chate kikah a hi gap aumlouna ding tohgon nei u hitin, igamsung u jenga jong hi doctor hoi, doctor pha ijat ham khat inei uvin, hiche hon jong igamsunga panlahna ding tohgon nei u hitin, igamsung uva district hospital um sohkei ahin, hiche ho jong hi nahsah jep u hitin, itiham khat na tu chunga, joint press release ahin bol u, Tengnoupal gamkai sunga Moreh langa, doctor join dinga kiphinna anei bang uva hi, igamsung uva district hospital khat na doctor khat ama appoint kibol a, ahinla ama kimukha mong mong louva aum jipa ho hi, inahsah lou jeh u ahilouleh ingaikhoh lou jeh u, system pa hi iche dihsah lou jeh uva, hiche tobang thil ho hi lhung ji ahin, tua jong hi Kangpokpi gamkai sung khu, tuni hung viral keu chu ahipon, adang dang ho jong natna jat chom chom hung kinei henlang, manchah jat chom chom hung ngaicha ta henlang hile, tua hi ijet langa la kipot theilou, ivei langa la kipot theilou tobanga kium ahin, isolate mong mong ahitan Kangpokpi gamkai sung hi. Hiche ho jong hi mabana iti ilamlhah thei diu ham, mabana iti ikalson thei diu ham ti ho hi geldoh lou hela tuni chan geiya hinkho iman pau hi, kidang tah ahin, tua jong hi mi khenkhat in bol ding ahi, kap ding ahi ti hin, kikap kha henlang, kitong kha henlang le eiho gamsunga hiche tobang kijen theina ding chu umlou ahin. Ikitoh kha a le athi ding tobanga kium jeng ding ahin. Hiche ho jong hi igel lai le lainat um ahin. Kanam mite ho tua jong hi lungmol tah a um phat ahitapoi. Ichen nau hi i ati le develop ikibol uva, separate administration kithum tah uva ahile Meitei government jao louva chu iti ihin thei diu ham ti pa joh hi ingaito uva phat hitalou ham ti hi iga phon thei u ahin, tunia jong chu, mun chom chom a kona hi, state force ahin, center force ahin, kitho a operation ana bol uvin ahile, thingnoi ho mi ko lang aman doh uve ti ahin, hiche thingnoi mi ko kiman ho hi hapta masa sunga ana mat sese ho kisei ahin. Hiche lah a jong hi UKNA ho khat kiman ahin. Ama jong chu jao puma, adang se vang hi Meitei thingnoi ho ahin. Ko lah a chu khat hi eimi ahin, get ho hi Meitei ho ahi ti ahin. Amaho a kona jong manchah jat chom chom kiman doh a, achang jeng jong hi i vet nai le 2000 val lang hita chu ana man doh uve ti jong hi mu ahi kit in ahi. Alhangpi a hiche amat doh nau hi Kakching, Bishnupur, aban le Churachandpur gamkai sunga hiche thingnoi ko ho hi amat doh u ahi ti chu i ga phondoh u ahin, tuni a chan gei a jong chu Meitei gam sunga hi NRC jeh a kiphinna hi ana chelha jingin, janhi langa jong chu student ijat ham khat kitongkha ahitan, ahinla tuni a jong chu tanglou helin student hon kiphinna anei kit uvin, hiche census akibol masanga NRC akibol louva ahile Manipur gamkai sunga census kila thei ponte, census akila masang ngeiya NRC aum ngai tia hi nasatah a tua hi, student body ho hin mipi ho atilouva nasatah a kiphin u ahin, ahinla tuni chan geiya government in official tah a phondohna aumlou jeh chun tua jong hi amahon total strike bol ding, gamkai sung jouse total shutdown bol khuma strike nini kibol ding ahi ti jong hi thuphon abol kit uve ti jong chu mu ahin, hiche kiphinna a hi police ho toh jong kinotona ana um kit na hita chu, mi ni, student mi ni jong tuni a jong chu nasatah in ana kitongkha kit in, ana kisulem jong aum kit in ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Chule Meitei ho hin tu le tu a jong hi, ahita student hon alangkhat na akiphin ban uva jong hi, a Meitei IDPs ho, eiho lang ho hilou ahin. IDPs a jong hi 70% tabang ahilouleh 80% tabang hi eiho Kuki chate ihiuvin. Amaho hi 20 to 30% tabang bou hi galjam um ahin. Churachandpur, Kangpokpi, Moreh tia hung jamdoh ho bou hi um u ahin. Hi ahinla amahon jong tua hi flag vom ho akitah uvin, amasan hiche census kibol masang ahilouva ahile hiche census akilah masanga hi keiho ka in a neinung chensah uvin lang, ka gamsung uva nomtah a ka in lum a ka umlou uva ahile census jong kila thei ponte ti ahi. Amahon jong aning langkhat na support bol kit u chu. Tua student hon NRC bol ding, census um masanga NRC bol teitei ding tia kiphinna anei u chu toh. Hiche amaho kiphinna kisamkai chu, kiti chu, kijop mat thim chu. Eiho chu Kangpokpi gamkai sunga kiphinna inei uva, Churachandpur gamkai a kiphinna inei uva ahile, hiche teni kisamkaina imacha umlou, kijop matna imacha umlou, akilingna um jilou chu. Ahivang Meitei ho hi lunggel athip jina khat u chu. Tua hi amahon jong asei u chu, IDPs ho hi ka in uva, ka nungchen uva, ka umna mun ma uva, ka nungchen tokah uvin NRC, census kila thei ponte ti hi chu. Ahile student ho a in a um hon kiphinna abol u chu ipi ham tile, Manipur gamkai sunga refugee atam tan, hijeh chun NRC bol masat ding ahi. NRC aumlou uva ahile census kibol thei ponte. Na, atup mu chu kibang chu la. Hiche te hin, ka in ka lou va, nei lhunsah lou va ahile, census kila thei ponte, ti ahin. Student hon asei u chu ahile, NRC akibol lou va ahile, census kila thei ponte, ti chu. Ani ni lhona chu census against a natoh u chu. Ahivanga chu, hita target khat neiya, natong ahiuve ti pa chu ihet theina diuva mipi hon, achom choma iga gel louna diuva chu ihin seithen u ahin, ihin hilchet u ahin, ihet them diu tahsan in tuni chan geiya Kuki chaten narrative ipei them lou pau hi igal lel nau ahin. Tuni chan geiya media mandan jong ithem pouvin. Hijeh a hi tuni chan geiya hi inam sung, igam sunga hi thudih tahtah isei vang uva koiman ilahpeh lou ahin. Ahithei ahile tua hi KSO ahin, Kuki Inpi ahin, KZC ahin, KZC hi, Branch khat seh seh jong hing jou lou ahi bouvin. Ahinla, Kuki Inpi ahin, KSO ahin, hiche ho hin ahithei ahile, media lang jong hi focus bol u hite kati nom ahi. Tua hi keiho KJUCC in Kuki Inpi Secretariat na khu room khat kathum u jongle, eipeh nom lou ahin. Ajeh chu thil kibol ho jouse hi phondoh ding, mipi toh pankhom ding, lamkai in itobang tohgon anei ham ti ho iseiphong ding, imasang uva hung lhung ding MLA election ho chungchang ho jong hi phatetah a kigotna nei ding tia kithum le tuni chan gei a asah lou tah a ikoi jeh uva chu, imacha kibol thei lou ahin, ahinla lamkai ho henga katep nom chu ahithei ahile igam inam jalenna ding le gam tummuna dinga hi khat le khat alen ding ikichu uva ahile iboi diu ahi. Alen pen in jong aneo pen lungset u hitin, aneo pen in jong alen jadan heu hitin, hitia hi pangkhom leu hen inam sung hi machal thei ding ahin, ahinla khat nin kei vaihopna noiya, kei noiya na um soh kei diu ahi ti tobanga vaihop laiseuva, igam sung, inam sung uva vang hi chamna umlou ding ahi. Eihon ilungtup pau jong hi imu nau hung gamlhan lai ding ahi ti jong chu kaga seidoh thei hintin, hiche chan chu tuni igam sung, inam sunga thil umdan ho mipi hon jong ihetthem uva, tunia hi mitthum khat in lam akai ahile, nam amapui ahile chun, ibonchauva mitthum pa khih lhahna, mitcho pa khih lhahna chu khih lhah diu ahin. Ahinla ilamkai mitcho jongle mipi imitvah uva, imit iha uva ahile chun, amitcho pa chu lamlhanga khilha jongle amit hah sese beh chu kikhilha louva kium thei ding ahin. Hijeh chun nam sunga jong hi mit hah deu angai tai ti chu tunia kanam mite ho kaga tep thei hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.